Hello, mare kaching song norok bahai tongbai khaklai norok kaham na tongna hai norok no tini ani channel o lamsago tan bagai hingke ang tini norok ni bagai kaisa chap mung tubui phaikya ar chap mung ke gospel song tei norok ni thane ang kaisa sanani musungmani hingke tumur norok ani channel o katalangi tongha please norok ani channel o subscribe khai di tamni bagai hingke jefra ang bahai katal chap mung tubui phaike bunse sekang norok nai manani bagai abon bagai tam khainang na hingke bell icon o sinei dakti toni di haike se norok ani video no bunse sekang nai manai haike khnai nai di norok ani oro chap mung no bahai unjak. Senai toke senam kano mocang de senam kano shobraineno ang linggai tong puru wana Shubrai no ang mana nang marong beba shoy jora onore wana nakere shubrai no ang mana nang marong beba shoy jora nahari na ke toksha toktirong no kai tol char khanai tano chungwana nakere jishu no shori wai tongke